Laiya thing tum hi hung leng a. Chulaiya tum hu. Ahin mut boh hi chi. Ahin mut boh a. Lai hung leng chi hung leng a. Chi. La in hi vei. In hi asen. Hui in amut set in tujan a hui hung nung chun. Atum nasa, nasa in jong hi cheh jing hi. In neipa jong hi kisukha ahin. Naosen ho vang vangphat um tah in kisukha hih in. Havei nop chun vetsah te. Chulai hi. Atheu hi. A imut pet uva. Then lungsetna. Kisukha louva hinkho man u hin. Thina manna um lou hela. In hong hi. Bona kichai jeng hi. Tujan hui chun nasa mong mong hi. Avei hin chulai hi imu uva hin. Lai hi. Solar imu ho jong kichai hin. Hoita solar chu. Oh. Solar. Solar jong ga ve ta. Solar jong kem meng hi chi. Chi hin anan kha lou le. A in neipa ha vei di jeng di. Solar jong hi chi, chi en chi. Solar hi vei kha jia hi. A in neipa hi. Asuhcha hin tilou le naosen ho jong kisukha di thei hin. A danger mong mong jeng hi. Tua hi. Hichi in hin kiboipi di hin. La hi gari jong koi u hin. Gari lang vang ima tilou hi. Chan gei tu vang vang hi in neipa hi. Kisukha vang hi talou umlou ahi. Adang dang ho jong ga ve te khosung. Chulai a community hall jong. Community hall ka choka, houbung choka jong. Chi thing hi amut lhu in. Chi thing hi amut lhu in. Ajep kha tai. Jong hi. Semphat hung ngai di hin. Chuta hin. Tianga hile. Cho jong hi. Chilanga. Cho jong hi. Community hall jong amut tel deh jeng tai. Tua houin na ho kingai mai mai ahi tai. Tua choka jong kichai tan. Choka jong phet ngai tai. I vang lungset mai. Choka lui jong chai doh deh tai. Mi a. Amaho in. Amaho choka lui pa hi ima khol nau man lou ta. Lou ta. Thing ta jep kha nge nge lou bui. Bu. Chi hong lai. Jana in ajep jia, keihon ka phet peu hin. Hui in amut lut lou jeh, amahon hin mut kit u tua. Um thing tah dan chu ve vo. Tum thing he ka tu hi. Nasa he. Machine in ang abu lou. Apang tah tah lai khu hi ma hi te lou. Tum. Tang khat aphu. Latrine kichai ta. Pa Solomon in phu hi. La, driver chu la. Bura. Ma driver hi mo thu lou.